Setahun setengah dah Allah dudukkan kita kat rumah, tapi kita tak juga solat duha. Kita tak juga singkatkan masa tidur kita untuk beribadah malam. Kita tak banyakkan juga baca Al-Quran. Berapa kali peluang Allah nak beri kepada kita. Stay at home hari tu kan, sahabat-sahabat muslimat. Ada tak dalam stay at home ada peluang bersolat duha? Kita tinggal. Kita tak penat sangat dalam stay at home. Contoh, kalau ibu-ibu muda lagi penat lah, sebab anak-anak semua jap pakai topi cikgu, jap pakai topi makcik kantin segala kan. Kalau ibu-ibu pencen, muslimat dirahmati Allah, sampai aduh dah bosan dah ustazah, selalu waktu ni kat masjid ni duduk rumah saja. Jadi dalam bosan-bosan tu banyak rehat, jap baring, dengar tengok Google Meet pun baring kan. Macam tu kan kita masa stay at home hari tu. Kan, jadi sahabat-sahabat muslimat dirahmati Allah, malam tu pun masih ada alasan. Ngantuk lah ustazah, tak larat nak bangun qiyamul lail. Kata tak ada benda nak buat siang hari, tapi malam tak bangun juga qiyamul lail. Sekarang baru berapa minggu, belum berbulan-bulan lagi kita dah boleh ke sana sini, dah ada dah orang rindu. Kalaulah duduk di rumah macam dulu, rasanya saya boleh buat solat duha. Bohong. Setahun setengah dah Allah dudukkan kita kat rumah, tapi kita tak juga solat duha. Kita tak juga singkatkan masa tidur kita untuk beribadah malam. Kita tak banyakkan juga baca Al-Quran. Berapa kali peluang Allah nak beri kepada kita, muslimat dirahmati Allah. Jadi perkara macam ni, Allah dah cerita dah dalam Quran betapa banyaknya kaum yang terdahulu, tanpa Allah beri peluang, Allah hapuskan. Tak bersisa pun mereka. Kita ni sebab syafaat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabiullah, kekasih Allah. Kita umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah pandang sungguh-sungguh, Allah kesian kat kita, Allah beri peluang dan ruang berkali-kali. Jadi jangan sampai kita dah tua, sahabat-sahabat muslimat, masih lagi tidak mau taat kepada Allah, bahkan masih bermaksiat kepada Allah. Sebab tu bila kita bermusafir, suami kita nak cepat, abang kena sampai dekat tempat ni sekian-sekian. Kenapa duk tanya je bila nak berhenti ni? Contoh suami tanya gitu. Taklah bang, tak sedar hati, patut waktu ni dah duha dah, tapi sebab abang nak cepat, tak apalah, teruskan je lah perjalanan. Teringat je, tapi kita tak sempat buat, muslimat. Rupa-rupanya kata Nabi SAW, kita dipandang dalam musafir itu dapat 2 pahala. Satu, orang bermusafir dengan niat kebaikan. Yang kedua, muslimat dirahmati Allah, tengah bermusafir, ingat kalau kat rumah ni boleh solat duha. Tapi sebab kita nak cepat, ada urusan tapi terhalang, benda tersunat. Bukan kita tak solat subuh, bukan tak solat zuhur, asar. Tapi kita terniat, kalau kita paksa juga suami ni, akhirnya lambat pula dia pergi meeting nanti ni. Rupa-rupanya kita dapat juga pahala bersolat duha walaupun kita hanya teringat. Sebab kalau kita bermukim, kita duduk di tempat tinggal kita, sahabat-sahabat, kita tak tinggal benda tu. Jadi bila kita bermusafir, kita tak dapat buat, Nabi kata dipandang macam orang berbuat. Sama macam ketika orang sakit, kan sakit teringat, jangan tak sembahyang. Ini sakit sikit kita tak sembahyang. Kalau terpaksa merangkak pergi bilik air, kita solatlah sempurnanya. Jangan kita baca surah panjang-panjang pula, demam kita. Okay, baca Fatihah cukup dah. Tetapi dipandang oleh Allah macam orang yang dapat pahala berjemaah. Kerana apa? Kerana sehat dulu digunakan manfaat itu. Masya Allah. Jadi perkara macam ni, muslimat dirahmati Allah, mengajar kita untuk bermuhasabah. Siapa aku sebenarnya di sisi Allah? Okay, saat kita dah tak boleh patah balik ke belakang, apa peluang yang ada ni? Sebab tu semalam di Masjid Al-Falah pun saya sebutkan, muslimat dirahmati Allah, kita bukan berjalan ke belakang, kita berjalan ke depan. Belakang tu adalah dunia yang kita tinggalkan, depan kita tu adalah akhirat, dan pasti kita akan menemui kematian untuk bertemu dengan alam akhirat. Kita pasti mati untuk kita bertemu dengan Allah. Jadi tak ada siapa yang boleh lari daripada mati itu.